Temaşekerdoxê erciyayî, şandî şima weş bo. Ma Erkanê Çarpel Medya de bi yewna yew bernameyê Vîr û Vate verba şima de yê. Mêmanê nê bernameyê mi birêz Alî Umurtak û birêz Turabî Karabulut ê. Ma no bername de eşîra Kureyşan ser o sohbet bikerê. Îtîqatê eşîr ser o, tarîhê eşîr ser o, rewşa eşîr ê ewro ser o û îtîqatê Raya Heqî ser o û pêroyî jî Dêrsim ser o sohbet bikerê. Her di mêmanê mi zî Almanya de ciwîyenî. Şima xêr amê, sarî çiman ser amê. Spas kena ku şima ma nêşikitî amê no bername de beşdar bî, ca girewto. Turabî, kek Turabî binêna ma ra pîl o emir de. Kek Turabî wazenî ti dest bi kerê. Silam, wazên silam bidî, kerem ke. Ma bi xêr, nadoxê ma yê delal. Namê mi Turabî Karabulut, Almanya de ro, 30 serre ra jêde Almanya de ro, îta Deutsche Bahn de sendîkacî yo. Paralel kî Avrupa Alevi Federasyon Îtîqat Kurumu de serverên ken. Wazeme ke ewro Kuresu ser tenê qesey bikîme. Spas kena. Spas kena. Kek Elî, wazenê ti zî binê behsê xo bikerê û ma. Tamam. Ma bi xêr qomê ma, ma bi xêr sarê Kirmancî, sarê Dêrsim. Ez îk Dêrsim ra qeza Pilemorîye ra wane. Dewa Qirdim ra wane. Dewa Qirdimî kî nêjdî 30 tenî mazrê xo estê. Na mazre ra kî ez Kuresanê Qizilbel ra wane. Nêjdî 20 serre ra jêde ez amane 95 ke dewê ma vêsnay. Di serra dime kî ameyme Almanya de rane. Îta ju kar de gurînane. Xerca karî kî kamîya xo serê, zonê xo serê, îtîqatê xo serê, raya xo serê, raya Heqî serê, Kirmancîye serê. Sapa xo de gorê xo gurînane, gegane helbest û neqis nusnonane, gegane sanikû qesey kon, gegane pelga xo de qalê mordemanê ke xo kon, qalê sarê ma kon, qalê yel û qomê ma konane. Ewê ke wazon çiqa ke zanon, yanî çi ke zanonane, kamîya xo serê, tenê sima de qesey bikerîme, çîyê ke zanon î de sima rê bare bikerîme. Qomîye ra keme ve Heq rajî bo. Vatena mi naye de nawa. Spas kena. Temaşekerdoxê erciyayî, nika belkî şima pers bikerê çira Kureyşan ser a. Esas yew embazî mi, Ezelî Doğanay, ma rey îta de yew bername viraşt. Ew rewna Kureyşan ser o xebat keno. Yanî mi rê zaf enteresan imê na eşîr. O semedê ko zaf vilabîyayî ya, zaf gird a û goreyê înformasyonê mi, goreyê agahdarîyê mi hem ê ku Kirmancî qisey kenî estî, ê kî Kirdkî, yanî Kirmanckî qisey kenî estî, ê kî Tirkî qisey kenî estî, ê piran, zafê înan Elewî bî zî, ê kî Sunî yê estî. O pero bîn ra ma no bername de polîtîkaya aktuel, polîtîkaya rojane ser o qisey nêkenî. Yanî no bername teberî polîtîkaya aktuel, polîtîkaya rojane de yo. O rid ra wa mîyero, yanî kesî vîr ke ma semedê birêz ya Kemal Kılıçdaroğlu ya no bername kenî. Qet alaqa çin a, binê ci tesaduf bi. Semedê ko tabî Kemal Kılıçdaroğlu ewro namzetê serok komarîyê Tirkîye yo, xwu sey namzet nîşan dayo û na eşîr ser o, ma vajî, kamîyê ey ser o yeno qiseykerden û zaf yeno qiseykerden ke Kureyşan Tirkmen î, erê Kurd nîyî, Elewî nîyî. Yanî no rid ra zî ma va ma yew embazan de qisey bikerê. Hele nê embazî kî bi xwu Kureyşijî û zêd ke no derheq de xebatê înan esta, ê se vanî. Mi zaf kerd derg, ma nika yew Alî Umurtaq, şaîr o, şîîran nuseno, bi zanê ma şîîran nuseno û waneno. No rid ra ma nika yo şîîrê Alî goşdarî bikerê û ma dom kenî. Asma mana verêne bîye. Ware de verê sac de mi dîye. Bîye adir, bîye kile. Nişte canê mi ra vêsna şîye. Asma payîza verêne bîye. Verê malê jû cem de mi dîye. Bîye şîlîye vor mi ser o, bend û kendê mi rizna şîye. Zimistan de gaxan de mi dîye. Verê va û vartîs de mi dîye. Bîye vare vor mi ser o, ray olaxê mi guret şîye. Asma usarîya verêne bîye, hawto malo pîl de mi dîye. Bîye sewa kilme roza derge, dewr demê dinya vurna tekite şîye. Asma mana verêne bîye, wertê malê jû peroj de mi dîye. Bîye biros û tencikê xo rê, tar verda mîyanê tekite şîye. Asma payîza wertêne bîye, Qizilbêr de mi jarê serê dîye. Mi ra va kewra, mi ra va ke bira, vile mi sikit mi ver de tekite şîye. Zimistan roze Xizir de mi dîye, verê wustina teveriku de roniştî bîye. Bîye roştî, bîye keramete, zerrê çêyî de sir bîye tekite şîye. Asma usarîya wertêne bîye, verê rubesû kengerû de mi dîye. Bîye pepûg û teyrê usarî, va ke pepûg, va ke keko, wen tekite şîye. Asma mana peyêne bîye, pê bonê ma de cunî ver de bîye. Bîye pewrê serê soderî, kute binê hewrê şayî tekite şîye. Asma payîza peyêne bîye, verê ko gerusû de mi dîye. Bîye va û bîye derbîye, çila mine, çila mina sewe sayne şîye. Çele zimistanî gujige de mi dîye, ge vore gegane şilîye bîye. Bîye roze çê be çê fetelîye, roza 28ine tekite şîye. Asma usara verêne bîye, verê belekê vore de mi dîye. Bîye gule, bîye sosine, zerrê mi de rewîye şîye. Spas, hem şîîr zaf weş a, hem tu zaf weş wendo û şima zaf weş resim dî, şima hol yo, yanî kompozîsyon viraşto, spas. Belê, kek Turabî, tu va ez federasyon de serekê beşê îtîqad a. Yanî no beşê şima, no beşo ke ti îdare kenî Federasyonê Alewîyan de, yanî vazîfeyê çi yo, şima se kenî? Nika verende pira Seyîdxan, tu uza aşîre nusna, ma aşîr nîme, Kureso aşîr nîyê, aşîr, ma ocaxa ma esta. Ma ocakzadeyîme, ocak aşîr nîyê. Yanî 12 tene ocax estê Dêrsim de. Nî pêruk ocax, pêruk aşîr nîyê. Nika ma Ewropa de, mi sata bîne to de kî ma hên wertê xo de qesey kerd. Ewropa Dêrsim Federasyonu, Dêrsim Federasyonu ta ma se Ewropa de ser zonê xo de gurîyîme. Birleşmiş Milletler de ma some Ewropa de qesey keme, vame ke sarê ma zonê xo bîyo vînd. Ma wazeme ke zonê xo ser gulvango biwanîme. Ma wazeme ke meyîtê ma eve zonê tirkî, eve îslamîyet benê danê we. Ma wazeme ke meyîtonê xo ke şî Haq, însonê ma o ke şî Haq, ma dîno ser eve kirmancîye, eve zonê xo, eve gulvangonê xo birusnîme Haq dîna. Vajîme ke ju pîyê mi tirkî nizonêne, zu kelme vajîme ke tirkî nizonêne. Ez çitir an ey eve arabî ey rusnen Haq dîna? Yanî ma nu dey rê haqeret o. Ma wazeme ke zon xo, gulvangon xo vajîme. Ma wazeme ke eve zonê xo qesey bikime, miletê xo bikime, 38 de ma some Parlamento Ewropa de qesey keme, uza eve zonê xo qesey keme, eve zonê xo îno yad keme. Yanî federasyon, Ti eşkenê mîkrofon binê berê nizdî fekê xo. Mîkrofon binê na berê nizdî fekê xo, çunkî ge ge vengê to şino. Tamam. Ya, nika yeno? Belê. Nika ma ta serva welatê xo, serva zonê xo, serva îtîqat, kulturê xo, serva miletê xo, serva sarê xo, serva jar û dîyaronê xo, serva kulturê xo gurîme. Yanî na kilm nîya vajîne. Belê, yanî spas kena. Yanî ti bi taybetî tu va Kurêşan eşîr nîya, ocax a, no zî tabî muhîm yo çî yo. No ferqê eşîran û ocaxan çi yo Dêrsim de? Nika ma ocax nîya mede nika ardo ra zewna ofk ardo ra ser ke ocax ma verên de nika adir ve tîj ra ti het de name darîne ocax. Yanî ocax xo ra name ocaxê ey ra yena yanî. A ke tîj ma sarê ma, miletê ma tîj ra, adir ra, yanî zor tîj, of ke tîj ardo ra bin, hardo dewrêş de kedo adir. Belê. Ma son sodir ke wistêne ra, verê xo çarnenê tîj, ma minete kerdêne. Sonde ma tîj ke şîna çê xo, ma onca mineta xo kerdêne. Nika ocax ve tîj adir ra gereke ti het de namê xo wedarîyo. Yanî nika ma ocax ke va ke nika ocaxzade kî namê xo çik o, vanê ocaxzade miletê na ocaxe. Ya kî nîyo ke a ocaxe ra yeno, vano a name ocaxe darîno we, vano îşte no na ocaxe ra o. Yanî ocaxzade. Ma coka nika hên vame. Ama ocaxzade nika zewna fikir ardo ser, zewna name ardo ra ser, ez îk pê ci qesey ken yanî. Belê. Belê kek Elî. Niha ti yanî Kurêşijî û tu Dêrsim de tabî bî pîl. Yanî na Dêrsim de, yanî Kurêş eşîr bo, ocax bo, yanî kamca de cuyenî, kamcayê Dêrsim de, çend dewî texmînen, çiqas o nufusê înan, rewşê înan Dêrsim de senîn a? Ka çî vajne, verênde vato, ez qesey nêkon, qesey nêkon, ama vato qese mi dano, vato nika ez êk sayîr nêbîn, ama na dew, na koyê ke însan dî, wertê nê ke weşîya xo ramete, mordem beno sayîr. Belê. Nika çîyê vajin, en letê jêderî ez wazon ke çîyo ke zanon, çîyo ke wertê de mi dî vîyena destê xo na pa, yanî çîyo ke mi dî vîyena, î serê wazon ke qesey bikerîne. Nika yê ma, ma hetê Pilemurî, dewa Qirdim de, Qizilbêr de, Kuresanê Qizilbêr ma ra vanê. Ma kot ra amêne, pî kalkanê ma qesey kerdêne, surê ke verenge venga Heq dêne, cem ke guretêne venga Heq dêne, vatêne ke yan xo ra sifte kerdêne hatan Duzgin şîyêne, yanî Duzgin ra sifte kerdêne hatan zerrê çê xo ame. Yanî nîya venga Heq dêne. En jara pîle, en jarê jaran, yanî vanê pîlê pîran, ma de, îtîqatê ma de Duzgin Bava bî. Ya wayîr bî, jû kî Xizir bî. Yanî na hîrê çeyî Nî ke çînê bî, o venga Heq dayene ti vanê heto jû xor mendo, lete mendo. Ma kî pîlanê ma qesey kerdêne, ma kî Duzgin ra birîyayîme ra. Ora dime pêra hîrêyîne, yanî çarîne mi belka ser peron ca be ca, ka tayê tenê xelet qesey kenê. Yanî ez kî ama lete jêde çutir qesey kenê, îstere vajîne ma Dewrês Îlaç ra ameyîme kî şîme kerd şey, Dêrikê Maskû de meyme hetê Cêxî de ro, hîn zan hetê na Qisleyî de ro. Ora dime kî lazê di Dewrês Dawud amo şîyo Qeregol, uza kî dewe Çarekanê, hetê verê koyê Baxire de. Ora dime kî hîrê biray birîyê ra, îşte jû şîyo hetê Pîrê Xankû, jû şîyo hetê Çê Bava Bukî, yek Çê Bava Bukî, yek hetê Erzingan serê. Kalikê ma Dewrês Dawudî kî amo Qizilbîye. Uza mekanê xo gureto. Ora dime kî uza ra, yanî uza ra kî birîyê ra, hetê Têrzan ser, Mama Xatune ser, hetê Gimgim ser, hetê Pelegoze ser, hetê Tozluze ser, heta dewanê Erzinganî, îşte Sarqa Kuresu, Awuga Kuresu, hatan Koçgirî, ez hîn zano ke tam nêşkun, belku nêşkun vaj, hetê Qerebel Koçgirî, Qerebel dew uza estî. Rew ra, rew ra, rew ra hatan talibê ma bî, hatan çê ma rew ra amê şî, yanî 38 ra dime kî, ora dime birîyê. Nika hetê Mama Xatune de kî Maza Dewrêş de pêce, Maza Lolu vaze, Pelegoze vaze, Tozluze vaze, Gimgim vaze. Yanî na rîyê ke yena ra mi vîr, sima to ra vajîne, zaf dewu de Kuresu estê. Îlk lete jêde î Kuresanê ke şîyê uza, yanî pêro ame bîyê şîyê, lete jêde na hetê geçê ma de, lete jêde Qizilbel ra şîyê. Yanî dewa ma ra şîyê. Belê. Yê Dewrês Silemanî kî, îşte yê Dewrês Dawudî çar lazê xo bîyê. Mahmud Xan bîyo, Dewrês Sileman bîyo, Dewrês Wusif bîyo, jû Dewrês Qemer bîyo. Nika, yanî hata uza zano, ka çutir zano, ma de ke venga Heq denê, gereke na namî bêrê dekernene, gereke bêrê vatene. Yanî eve dîne, eve îne serê venga Heq denê. Nika bîyê jêde, jû kî jû çîyê bîn vajîne, belko sima namê çê ma de qayt kena, soyadî mi Umurtağ o. Nika raştê Heq vajîne ke na jû çîyê vanê ya, daha çike dewlete yena sa kena, to sera to kena pêser tewbin ra. Îşte no kî ma çutir vajîne ke asîmîle bikero, no namê çê ma kî o name ra no pa, belko jêde tenê zanenê, na soyadî Yaver Atatürk Salih Umurtağ bîyo. Yanî hîn kerdo ke ma ma ra hînî dûr kerê ke, yanî ma dismenê xo, name dismenê ma ma do ma. Yanî peyzo kî, yanî bê xebera ma do ma, nika kî jû ke biwano vanê ke hanî mordemê dî, yanî ke ewkê dî, heta memuro ke uza no name no çêyî do ma vato ke sima ke meştê bîro şêr çêverê dewlete, vanê sima kar ma danê sima. No, ez mi hatan Qizilbel de ke mi ke wend, hatan yê simê hîrêyîne, sinifa hîrêyîne name çê ma Ulucan o. Erê. Ya ora dime kî nîya vurno, nika wazeme ke bivurme, hîn pa meyme, yanî bivurme, mevurme, no ser keme. Belê. Belê, ma nê rayna yenî tabî heq danî to, tu rayna qise bikerê. Kek Turabî, tu yanî çi waxt sinî derheqê Kureyşan de dest bi xebat kerd, dest bi cigêrayîşan kerd? Ya bira, nika ma Kuresu, secere ma esta, vanê secere esta. Ya kî vanê ma 1140 de ameyme welatê ma. Ame, verênde ame Adiyaman, Adiyaman de, uza di dew bîyê Kuresonê ma. Kureso virên uza bîyo, Kureso didinê kî uza bîyo. Ora dima di tenê lazê xo benê. Yanî tu ke wazena Kureso tenê dest ver pey kerîne, ey qesey bikerîne. Yanî hem werte de qesey mekerîne ez. Tabî. Nika no waxtê Selçukluyo de ame uza. Nika Kuresonê ma tayê vanê ke ma Tirk me, tayê vanê ma Arab me, ma ewladê Resul me, tayê vanê ke ma Horosan ra ameyme, tayê kî vanê ma Zazayîme. Belê. Tayê zonê Tirko qesey kenê, tayê nîyê ke Adiyaman de tayê Kirdaşkî qesey kenê, nîyê ke Dêrsim dir kî Zazakî, zonê xo ra vanê zonê Xizir qesey keme. Nî Selçuklu de ke ame, waxto dîno de ame uza, Kureso pîl, Di lazê xo estê. Tu sata bîne Seyîd Mahmudê Hewranî va ke, tîno ra beno ke 1140 de, tayê vanê ma Îmam Baqir ra yeme, tayê vanê Îmam Musay, ma vanê ma Îmam Baqir ra yeme, Seydo kî vanê ma Îmam Kazim, Musay Kazim ra yeme. Ez qasê yîno nêben, ez tarîxçî nîyo. Kam kot ra yeno bêro, ama a ke Kureso, o tam 700, Musa Kazim 640 de bîyo, hatano 1140, yanî beno ke 500, 550 serre verena ra, ya da 600 serre verena ra. Na werte de her serre de, her zu serre de ke of bikerî, çor tene mordem kunê ci. Yanî vajîme ke zu se serre de, yanî se serre de ke çor tene mordemê ma ci kuyê, demek ki tam benê 24 tene kalikê ma uza ra hatano Selçuklu yeno. O werte de çin o yanî. O yeno îşte Selçuklu Alaaddin Keykubat vano ke of kî ma îmza kerdo, muhur kerdo, secerê ma. 1239 de Alaaddin Keykubat sono haqîya xo, mireno yanî. Alaaddin Keykubat mireno. Ma verinde tayê vanê ke ma hetê Horasan ra ameyme. Horasan ra ameyme. Tayê vanê ke ma Seyîdê Saadet ewladê Resûl me, dîrektmen ma ewladê Resûl me, uza ra ameyme. Tayê vanê ke xora ma Alevî Qizilbaş me, ma na welat de bîme, yanî Dêrsim de bîme falan. Ez onca qasê uzayî nêben, uza ra çîyê nêvan. Nika 1140 de ke kalikê ma amo, ber zu Adiyaman de, Adiyaman de di tene dewe estê. Îno de ju kirmanckî qesey keno, ju kî tirkî qesey keno. Na di dewe de ju Kureş, di Kureş, hîrê Kureş uza rê. Kureş aslında ma name vame ama Kureş namê xo unvan o, unvan. Manê ma vanê ke Kureso, lazê Wusîv, lazê Kureş. Yanî ma Kuresonîme uza. No Kureso ra zu Seyîd Mesut beno, hetê Konya ser sono. Beno ke Seyîd Mahmudê Heyranî lazê dey bone. Beno ke, yanî ez îta nêken, beno ke Seyîd Mesut lazê Kureş hetê Karaman ser sono, hetê Konya ser sono, Seyîd Mahmudê Heyranîk lazê dey beno. A ke yeno uza ra çê xo hîrîne, çorîne de, Kureso çorîne yeno, ela Xarpêt de Karakoçan esto, Dep. Dep de Çelaqaş, dewa Çelaqaş esta. Uza kalikê ma yeno, uza nika zu çele esto, zu eskeft esto, namê dey Çelê Duzginî yo, Çelê Kureşî yo. A kemere hên zu eskeft a, Çelaqas de ra. Binê xo de mendêne, hokmat şî a kemere vete, nika arde lê Kelaka raye de nê ro, milet sono jîyaret keno a ra, no kalikê ma. Kalikê ma ke vano, a ke Alaaddin Keykubat de kuno bas, Alaaddin Keykubat beno, to nêzonan, sima rê naye qesey bikirî, qesey mekerî, nêbeno, baxin de erzeno firine. Uza ra dima, a ke uza kalikê ma keramete musneno ci, vano tu kancî çi wazena? Vano ez zevek, zeve wazen. Zevek nika dewa Kureson a. Yanî endî yeno dewa Kureso. Dewa Kureso de kî çor lazê xo benê. Çor lazê xo. Wuşên, Alî, Kalî, Mewalî. Kalî, Wuşên, Kalî, Wuşên Gulîn, Kalî, Mewalî beno. Zu kî Alî yo. Nî di, hîrê tenêk rîyavete, hîrê tenêk çênê xo yê. Na çêno ra jûye Karsînî ya, jûye Jêl a, jûye kî Xaskar a. Nika Dêrsim de nê namê zaf ê. Ya, na, yanî nika ma hatano ke na waxt ameyme, To, yanî to çî pers kena nîno ra? Belê, ti, yanî dewam bikere, çunkî madem ti dest pê kerd, yanî tarîhê înan, eger çîgo ti no derheq de wazenî vacî, vace, eger çin o, pekî, nika ez vajnê tenê, çîna bîn vajnê. Kuresonê ma, ma hem rayverên keme, hem pîrên keme. Pîrê ma hetê ma de hem of kî Şix Amed tede yê, hem Baba Mansurî. Ama hetê of de kî, hetê Adiyaman de kî Axo Çano estê. Axo Çano estê, tayê kî Uryan Xizir Ocağı estê, het tayê kî uza. Yanî nî pîrê ma yê. Hetê Adiyaman de. Hetê ma de kî Baba Mansur estê, Şix Amed Dede estê. Ma ve xo kî hem pîrên keme, hem kî wertê xo de kî ma şîme zumîn dest. Mesela, vajîme ke hetê Gümüşhane de Kuresonê ma estê, na Kuresonê ma, ma yeme zumîn dest. Kureso hetê Adiyaman de estê, Malatya, Muş, Xarpêt, Erzingan, Dersim, nî cawo de bîyê vila. Ama vanê ke Kuresonê ma tayêk verên de şîyê hetê Qirim, hetê Rusya, uza 100000 Kureso estê, lete bîyo Xirîstîyan, letêk vanê zonê xo wena, o ofkê xo yo virên xo vîra nêkerdo vanê Qirim de. Ez nîşîyo ama hên qesey kenê. Nika Kureso jû kî, Kureso hetê Mardin Ömerli de Kureso estê. Afyonkarahisar de Kureso estê. Şîyê ama bîyê Sunî yanî. Şîyê uza bîyê vila, bîyê Sunî. Yanî vatena min nawa, vajîno ke na, Belê, spas kena. Ma nika yo şîîr, kek Elî ra yina yo şîîr goşdarî bikerê û ma dewam kenî. Nika reyna yew şîîrê birêz. Ax hererî hererî, sewda to hererî. Mi sewda to gurete, mulutê jê gulanga porî. Gileyî to viraştî eve morekanê sipeyî sûrî. Kerde vala sûrê nêrê verê çêrê çarî. Neqesne zerr û şêm ra kerde tazê serê sarî. Çeyîzê çênekanê azebe de neqsê sayê morî. Deqna kerde deqa destê kal û pîrî, kerde tirana adirî. Ax hererî hererî, ax. Dax kerde nêrê serê sênê şîşî, kerde kemera tifixe sanê serê zerrî. Xo ser re fetelnono jê teverîkê jîyar û dîyarî. Ax hererî hererî, sewda to hererî. Mi sewda to gurete, dêra Sey Qajî kerde kilama welatî. Sey Welî serê bîye perda Heqî, kerde esq û sewda Sayder û Sey Canî. Vake canî, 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 melema mi canî. Kerde bar û koçê kewranî, fîşte ra raye berde dewanê Erzinganî. Raşte sewda mi bî germê werê Tîrzanî, berde nêrê vapura Trabzanî. Kerde şuara hawayê Welîyê Wuşênê Îmamî. Dera destê Silê Qijî kerde uşira kemanî. Cinîye vajîye bîye sanika welatî. Ax ererî ererî, sewda to ererî. Mi sewda to gurete kerde mîyaz û nîyazê nûnî. Veyvika newîye mişte kerd eşt binê adirî. Sodir gureto perda poştîya bonî, kerde loqme Xizirî. Dîye are arde der û cîranî, amey ra sizde wayîrê pîr û rayverî. Dota selam da sewledarî, Eve reza û minete kerde loqme der û cîranî. Bîyê adet û torê Kirmancîye, qilancike sewda mi gurete, berde dewanê Erzinganî. Ax ererî ererî, sewda mi ererî, mi sewda to gurete kerde heqbe, sava loqme Heqî. Estê ra vilê xo berde çêver û pîr û rayverî. Mi ra va ke derdê to zor o, zor o derdê zerrî. Îştur mezal mi nêda, mi cor de kerde warî, mi gurete sewda xo serê sodirî. Berde kerde adirê şuanû verê mal û gawanî. Adirê serê çerexna jê nunê germî. Vêsa zerrê mi bîyo jê tirama adirî. Kerde turîkê kengerî, zerrê mi kule kerde, turîkê jê wa û birayî. Usarî az da jê velg û vasê yabanî, amnan verde bîyo kengerî. Mi sewda to uşte ra vera vayî, welatî ser de şîye, welat, welat, welatê sewda to. Spas, saet weş, weş war be. Belê kek Elî, na Dêrsim de pekî, yanî rewşê Kurêşan sinî na şima va, kek Turabî va ke, yanî Dêrsim de pîrî Kurêşan Baba Mansurî, seke ez zana Baba Mansur Kurmancî qisey kenî, Kurêşê şanê Dêrsim şima va Zazakî, yanî Kirmanckî qisey kenî. Alaqa înan, yanî sinîna sinî alaqa esta binatê Baba Mansuran û Kurêşan de û binatê ocaxan de Dêrsim de? Ka ma Kuresanê Qizilbêl tenê Baba Mansurî destê bi. Pîrê ma kî seke bira Turabî de va ke Dêrsim hetê Qereqoça de yo, ama pîrê ma û kamilê çê ma Derê Kara de bî, hetê Cexî ra bî, uza ra bar kerdo amo uza. Yanî amo tê tarima hetê vistewrê xo. Nika ma Kuresu destê mi, yê ki Qizilbêl de têde ma Kuresu destê mi, hata çê Baba Dursinî kî çê Mazlum Doğan destê bî. Yanî pîrê dînan, yew talibê dînan ê. Nika yanî na pîranê xo zano, pîrê ma kî îşte ma ke hetê Cexî de seke Derê Kara esto, pîrê ma uza de. Tabî ma kî aşîranê bînû rê kî pîrên kerda. Seke bira Turabî na va ke tayîne kî wertê jumîn de rayverên da jumînî. Yanî no ca bi ca nika amanî ta musanê îşte nato bota ke mordem qesey ken, sanke qesey keno, qayî kena ca be ca coka xevera ma çin a ve ca be ca vurîyo. Ama Kuresanê hetê ma, ma têde Baba Mansurî destê mi. Birayê xo rê vajîne. Yanî yîn amêne îşte loqmê xo guretêne, serre be serre rey amêne, îşte amêne wertê talivanê xo fetelîne, cem dêne cîre, venga Heq dêne. Ama nika ez jû çîyê vajîne îta ra, Kuresanê en linga ravey vajîne, Kuresanê Qizilbêl ser en rind, en rind. Nika vajîne, yanî hata ke eke talib mebo, pîr nêbeno. Hîn nîyo ke, yanî gereke talib bibo ke pîr bibo. Yanî bê talib pîr nêbeno. Ama ez vûn ke îqraro ke talibo ke îqrar do Qizilbêl hetê Kuresanê ma, yanî raşt vajîne, hurmet û saygîyê ma dîne rê jêde, ka çira ma letê jêde dîne ra musayîme. Yanî kes ke kerameta Qizilbêlî, yê Duzginî, yê pîrênî, yê talibênî, yê o raya Heq çutur ama ramitene, çutur îqrar gureto, çutur do, letê jêde ma talivanê xo ra musayîme. Yê na wertê nîne de kî di mordem estê, ez îne ra zaf çi musane, Heq îne ra rajî bo, qomîye ra kêm mebe, nîne ra jû beko tik zanena, jû Munzur Cömert o, dewa ma ra bî. Yanî î zaf rew ra, rew ra ke amo îta, îşte Vate de, na Pelgurê Vate de, Ware de, î zaf çîmî muso, nîne Qizilbêl ra ta babayî ke ame îta, guretê berdê çê xo, tey qesey kerdo, arşîvê xo zaf rind o. Yê dîne kî, kam ra ma zaf musayîme, Daîmî Cengîz ra. Daîmî Cengîzek, mi îta şîyane bîyane meymanê dî, ma qesey kerd, Qizilbêl serê, Kuresanê Qizilbêl serê, aşîra, yanî vajîme ke na babaû serê, zaf zaf çîmî tey esto. Mi rê bare kerdene, hata na Dêrsim News de xevera xo kî vejayî bîn, ka tay ta mi de estê, mi sata bîne kî wendî unca. Ama nîne de di mordemî Qizilbêr de perda heqîye ser, yanî perda heqîye ser zaf rindek gurî, yanî zaf çimî rindek xo dima ca de perda heqîye. Nîne ra jû ke Dewreslemanê Qizilbêr dima yê pîyera çarîna, yanî yê poncîna, kêkê Dewres Wisif bîyo. Ora dimêk hata na serranê pênik pîyê mi kî dîyo, yanî pîyê mi Baba Dil vanê. Na Baba Dilî kî raya Heq de, raya Heq ramitene beko en mordemo peyênî kor bî, ora dime kes jêdî nêramit, ama nika jû pîyê mi esto, jû Baba Riza Gaş esto, jû tornê Baba Dil bî, nîne zaf rindek na perde heqîye ardêne ra zonu. O ke sata mine me ke helbest ke wend, bi jû mordemo kokim do, pîyê min xona wes o, nika unca o şîyo dewe de ro, îk rindek venga Heq dêne, cem cemaat rind kerdêne. Nika kî, yanî ez vatena min a, yanî wete de letê jêde nîya Dêrsim serê nîya, ama çu ez letê jêde dewe de, Erzingan de dewe de mendane, mi çi ke dî vîyena, yanî serê şikyo qesey bikir, ama yî bînû ser qayt kon ke ca be ca tenê vurîno, yanî mordem nêwazeno ke vatena xo bero ser, çimkî ca be ca vurîno. Yanî tayê cawu de kî îqrar do jûyê bînî, yanî mi va ke yê ma rayverên zerrê çêyî de da jû, çira ke pîrê xo namo, vare vara zimistan bîyo. Î amo vato ke ez ke namane, sima ke şî qurbana xo kerde, nîyazê xo berd, ewlîya ke berde, sima şêrê, îşte na çêyî de, îne ra jû ke sima ra vajîne, çê Baba Dilî, rayverên da çê Baba Baqirî. Yanî Baba Baqir kalikê min o, Baba Dilî kî na perde heqîye de hem Daîmî Cengîz var, hem Kemal Karaman var ke hem jû di tenanê bînî perde Qizilbêr vanê. Yanî tay kî vajîne. Ma nîya ra, nîya ramitene, ma nîya dî ra Heq de kî, yanî nika çuto ke na îta de komela misletan ma de cem danê gîne, sima ra raşt vajî, mi çîyane nêdî yanî. Qey îta mi rê zaf xêrî bîyeno. Yanî yê ma zovîna bî. Yê ma de înson bî, Heq bî, rindîye bî, raştîye bî. Coka sata bîye to ke bername kerda va ke raya heqîye, raşt vana. Vatêne raya heqîye, heqîye sona çeverê Heq, bêheqîye peyser yena, heqîye çeverê Heq de manena. Belê. Belê na, mi va ya, Kurêşan û Ba Mansuran, yanî binatê xo de bi kam ziwan qisey kerdêne? Yanî sinî pîye kerdêne? Çunkî Yê ma de kalikê mi, îyê ke dusê kalikê mi ra, îne kirdaşkî zanitêne, ma kirmanckî, yanî ama kirmanckî rew ra peyco kirmanckî daha jêde qesey bî, yanî kirdaşkî bîbî. Ama Ba Mansuro pîranê ma kirdaşkî qesey kerdêne. Yanî kurmancî vayme ya ra. Îne, î ke ema hetê ma tenê çekanê kirmanckî musenê ke hanî ma de qesey biker, ama îne letê jêde kirdaşkî qesey kerdêne. Belê kek Turabî, yanî to ra, ha, yewna çî esta cuwa pê pers kena belkî. Yanî ti no derheq de se vanî? Yanî Ba Mansur kurmancî, Kurêş kirmancî, yanî sinî pîye kerdêne gelo? Yanî bi kam ziwan sinî yewbîn fehm kerdêne, alaqeyê înan sinîn bi? Çunkî tayê embazê ma yê Dêrsimî nika vanî, îşte, yanî ma kurd nîyî, ma Zaza yuna yew milet a, o rind, o qede bo, yanî çira kurmancan xo rê sey, ma vac, pîr qebul kenî, yanî alaqeyê înan sinîn bi? Wazenê no derheq de çî vajî? Mi ra vana. Belê. Yanî nika pêro Ba Mansuro pêro kirdaşkî, kirmanckî qesey kenê, no raştî nîya. Ma hetê Pulimurî de çê Bawa Duzgin, hetê Tostî pêro Ba Mansuron ê, zonê ma qesey kenê. Yanî zonê kirmancî qesey kenê, yanî zazakî qesey kenê. Vajîme ke zonê Xizir qesey kenê. Ma ke amey pîronê ma pêro amêne zonê ma qesey kerdêne. Rayverê ma kî pêro zonê ma qesey kerdêne. Rayverê ma dustê ma der ê, zonê ma qesey kenê. Nika ez zu qesa vajîne de, îso gereke fam bikero. Zu mordemê de ma, wertê ma ra şî wertê Kirmanco, wertê Seydo, şî ame ke kirdaşkî muso, na kirdaşkî qesey keno. Yanî serê dewa ma va ke bira tu no zono nîyanên kotî ra ard ke dewa ma, pêyo jî peyser ame. Nika ma nizoneme ama pîrê ma pêro, Ba Mansuro pêro kirdaşkî qesey keno, no raşt nîyo yanî. Ma ez van Pulimurîye de, serê Tosnîye pêro zonê ma qesey kenê, rayverê ma pêro zonê ma qesey kenê. Nîyê ke Seydo der ê, Seydo de kî zonê ma zonenê. Kalikê mi xora Seydiz bî, îno zonê ma nizonenê ama Nîyê bîno kî zonê ma zonenê. Nika tu sada bîne zu çi pers ke, va ke Kurêş ve Bomosur ra kotî ra amê lê zumîn. Nika Kurêş ve Bomosur ra aynı waxt ame hardê Dêrsim. Kures Dêrsim de, dewa Kureso de, namê verende dewa Zeve, namê dewa ma Zeve bîye verende. Û werte de Jargovit esto. Jargovit kî warê Kurêşî yo. Warê Kurêşî yo. Kurêş yanî wayîrê keramet o. Hesneno ke Bomosur kuto ra teng, Tosnî, of de, Muxundîye de, Mazgert de Muxundîye, dowa Muxundîye, dowa Seydona, uza mekanê Bomosurî esto, uza kuno tenge, bono virazeno, vano, weye vano, Bomosur mi ra wazeno ke çiran wazeno, nîseno heş, hese bir, çerano erzeno hese bir ser, mor kî keno destê xo, pê sono, hatano Muxundî sono, hatano Muxundî sono, rey nîyadano ke Bomosur nîyadano ke Kures hao eve hese bir, hao çeranî ardê, çerano erzeno bono ser dîye. Ney ardê, no vano ya wayîrê Kurêş, rîyê mi şa meke vano. A ke hên vano dês, nika dêsê Muxundî esto ya. Belê. Yanî dêsê Muxundî çik o? Jargo o. Çinay rê? Keramete veta uza Bomosur. Bomosur dês verva Kurêş sono. Dês verva Kurêş sono, dêş sera yeno war, yeno ke dest Kurêş paç kero, Kurêş ne vano, tu destê mi paç meke vano. Tu mi canlı ard, tu cansız ard vano. Tu, yanî dest ramit, mi heso bir ramit vano. Evet. Tamam, tu venda wayîrê mi da, va ke ya Kurêş verva rîyê mi şa meke verva Kurêş. Na ora dima ma dest ameyme destê zumîn. Kureso ora dima şîyê destê Bomosuro. Yanî Bomosuro, ma tolivê dîno me. Hem tolivên dîno dest ra, hem murşidên dîno dest ra, hem kî pîrên dîno dest ra. Yanî yîno wertê xo de zumînî bare kerdê Kureso. Vato ke tu su falan ca de na ez rayver o, tu pîr a, ez kî murşid o. Nî hîrêmena Kureso wertê xo de bare kerdê. Belê, to hela bîn va, yanî Kurêşan de hem tirkî qisey kenî, hem kirmanckî, hem zazakî, hem sunnî estî, hem elewî estî. Belkî no sinî bîyo gelo? Ti, yanî wazî no derheq de, Yanî nika, verên de nika ma îktîdar ma dest de nîbî, Osmanlî bî, yanî îktîdar kam dest de bî sa, ma kerdîme axmeyî, her zu yîno ke çitir wast, ma rusnayîme, kerdîme vila, her ca kerdîme vila. Nika kot ke şîme, kot mendîme sa, ma uza îtîqatê dîno guret, ma uza zonê dîno guret. Ama nika ez nîşkîm vajnî ke, ama ma xo ra vame zonê Xizir qesey keme, zonê kirmanckî qesey keme, zazakî qesey keme ma vame. Ama nîyê ke serê Adiyaman der ê, di dewe estê, ju dewa Coronê yê Kureson a, dewa Coronê kî yê Kureson a. Cêr kirmanckî qesey kenê, cor tirkî qesey kenê. Vanê, î cor vanê ma tirk me, nî cêr vanê ma. Ama nika no ma dest de nîyo. No ma dest de nîyo. Nika domonê ma ame ta, ma hao 20 serr de nika ma ta bîme almankî. Yanî no dewlete dest der o, no îktîdar dest der o. Nika ma nîşkîme ke vajîme, ma dewlete nîme, hukmat nîme, zonena? Belê. Belê, normal o tabî. Yanî şî kamca, uca de asîmle bî. Yanî wina ayseno ke ê ku şî, ê ki şî mîyanê tirkan uca de asîmle bîyê. Tim behsa secereyan kerd, lakîn no mesela secereyan de, yanî zaf çîyê bîn estî, vînayê bîn estî, yanî zaf cigêroyax, zaf însanan ku no derheq de xebat kerda vanî ke nê raşt nîyê. Yanî mesela vanê Alaaddîn Keykubat qet, yanî erdî Kurdîstan nigiroto binê hukm xwu. Yanî ma vaj Dêrsim de hukm nikerdo, Adiyaman de hukm nikerdo. Wexto Alaaddîn Keykubat hukm ser bîyo, nê cayî bin kontrol, bin hukm êdî nêbî. Yanî o sinî secere bido. Yanî nê, no derheq de se vanê? Yanî vanê nê secerê raşt nîyê. Yanî no îlmî nîyê. Secere qey îlmî nîyo, qey ofîser nîyo. Yanî ez to ra vajne ke secere, yanî 700 de ma, a ke kalikê ma bûne, evlad Resul mesela, vajime ke 700 ra hatano 1239, gereke devdev 30 tene kalikê ma namê xo vajîyo gereke. Belê. Nika uza ra birîyo ra, 600 ra dima çinay rê sonê Alaaddin Keykubat ra vanê ke tu na ofka ma mor ke yanî. Çinay rê çik yanî nika zuk, na ocaxzadey vanê ke yanî ma yanî pîl me, ma gereke nîyê ke tolivê falan, yanî çinay rê îcab kerdo yanî. Çinay rê îcab kerdo ke nika Alaaddin Keykubat 1239 de şîyo heqîya xo. Vajime ke tu ke uza muhur de nîyadana, tayîne secere de vanê ke dördüncü Murat de qesey keno, yanî çor Murat de qalê dey beno, zerre de nîyadana qalê dey kî esto. Yanî îso nişkino çîyê vajiro. Sona, nika ma, Osmanlı çi qesey kerdo, kancî zon qesey kerdo? Osmanlıca qesey kerdo, nuzonen zewna çi zon, dîrê zonê bîn qesey kerdo. Farsî, Erebî kerda têmane. Farsî, Erebî qesey kerdo. Nika na Kureşonê ma, yanî kancî ma hatano nika ma Osmanlı kî nizonêne Dêrsim de. Ma Osmanlı nas nêkerdêne. Yanî kamcî zon, ma zonê xo qesey kerdêne. Ma zonê Tirko na 80 ra dima ma misayîme. Ma 80 ra dima ma şîme zonê Tirko misayîme. Pî kalikê ma eve zonê xo, eve zonê xo gulvang dêne, eve zonê xo meyîtê xo sutêne, eve zonê xo şîne, qesey kerdêne her çî. Nika ha, kancî zon ra şîyê ke, yanî Farsî şîyo qesey kerdo, Arabî şîyo qesey kerdo, çi zon uza qesey kerdo ke o secere muhur kerda. Yanî secere de ez onca van, yanî ez tarîxçî nîyo, bilim adamı nîyo, ama yanî qe mi sare nêkuno, ez to ra ay vajnî yanî. Belê. Belê kek Elî, ma hêdî hêdî yenî peynî bernameyê xo. Ti zî eger no derheq de tuway vanî kerem ke, o yo bîn, yanî ti uca de cuyayî, yanî şima het de cem girê dîyayne, nê eger cem girê dîyayne sinî bi kam ziwana îqrar binî, kam ziwana gulbang amenî wenden, tecrube çi yo no derheq de? Bira Turabî raşt vano, ama ju çîyê vake, ma ke pîrê ma ke yê ke hetê Qereqoçan amê, yê kirdaşkî qesey kerd. Ama raşt vano, yê ke Baba Masurê Tasî nîyê, zonê ma kirmanckî qesey kerdêne. Yanî nî vajî, însanê pîran, yanî pîranê ma, ma serê mi vatê. Yê dîyine, nika raşt çîyê vano, nika na qe secere na çekîye bîle, yanî aslında bingê xo kirmanckî yo ama çarna ra ew tirkî ser. Yanî hanî aya ke tirkî ke mebo kî vanê arabkî yo, hande ke yanî o kirmanckî, yanî kirdaşkî uza ra nêvêno ra. Hande ke ci ra, yanî hem hande ke ci ra darda we. Nika nêjdîyê çar ponc serrî ez bi çekîyê ke na ra heqê kirmancîye de yenê vatene, îne serê gurînan, çapa xo de gurîn. Çira gurînanê ke ez wertê kirmancîye, ez wertê na zon de bîyane pîl. Hemî kî ez gandê kî lîse wendêne. Nika ma ra ke jû ra to pers kerd, vanê ti çê kamî ra wa, vanê ke unca sercere. Sercere, yanî başa dön. Belê. Nika uza da re do ware, kerdo secere, çik o, ema na arabkî yo. Çirê, yanî hande ke kirmanckî mebo. Yanî kirdaşkî mebo. Yanî zonê ma qedîm mebo. Nika ju çekîya bîne serê vajî, mesela vanê cem gureto, îno. Belê. Ya cemevî, yanî na çekîye bîne xelet a, yanî Xizir bo, yanî cemevî çik o? Yanî serê bigurî, yanî per kamî zon de sima verva nî çîyê vênenê. Nika ma de ju roze hîrê çar cemê xo estê. Vatêne ke cemê sodir, cemê torî, cemê san, san veyî nîyo ke. Belê, belê, tabî. Nika ma de, î kokimanê ma ke qesey kerdêne, vatêne ke ewre roza ponsemîya sonê yenî yo, ewre roze ra cem ceme, cem de venga Heq dame. A çekîye nîya ra. Nika eke bêro almankî vanê ke termîn, eke bêro tirkî vanê gün alıyorsun, zaman alıyorsun, zaman dilimi. Nika o cemî gureto, ama kirmanckî mebo, kirdaşkî mebo, berdo kerdo yê arabkî. Yê dîyine, hata nika nîne vatêne ke hem jû mordem, hem vanê qa jû çekîye vajne, yanî jû kî na normal însan, mordem nêbîyane qebul nêkenê, vanê ma öz bi öz tirk me. Yanî normal tirkîk nîyê, öz ê. Yanî qayîl nêbenê, normal qayîl nêbenê. Ora demek cêrenê ra vanê ke ma öz bi öz Musluman me. Narayk vanê ke peynîde qesa xo ya peynîk vanê ke jû rawa ke eke îlm çinê bî, îlim çinê bî, peynîya xo tarî ya. Ya ama ti nika hem bena wo hem bena o, qa ca de bi, yanî jû çîyê bije ti pêrine cêra ma na miletê bîne çi verdana. Yanî hemî kî ora demek vanê ke, vanê peynîya xo teke yem serê nêşa, yem nêrame, peynîya xo tarî ya. Nika hata nika xo berdêne bestêne Ahmet Yesevî ra. Eka ke uza ke jûr veja, narayk mordemû fetelîne. Kamîş xo bêne bibesme kotî ra. Yanî nêşkîne ke vaze ke yew ma yê miletî sarê Kirmanc bi, sarê Dêrsim ê. 1000 serre seke bira Turabî nêvate, ma na 400 500 serre ma na werte de nîseb keme. No kata şî, na mordemê tay kuyê. Yanî îlla ke xo bêne bestêne care, qe xo, ez qe von ke ez qe xo nêbeston care. Ez Kirmanc ane, ez yê Dêrsim yanî, na raye her çî na Dêrsim de raye da xo. Ca da xo nîya, nîya bîya nîya ravêr şî hata roz ewreyna ama nika to ra jû çî va, aşîrê îzole estê, nû ke Dêrsim de. Belê. De Kirmancê ra heq ramenê, Urfa de bîyê sunî. Yanî nî aşîr hîn zaf ê, butu kî nîyo, mesela hetê ma de butu estê, bîyê Kirmanc kî, talibên da, rayberên da, îqrarên da, bîyê Kirmanc, ra Kirmancîye ramenê, ama weto bîn de bîyê Şafî, bîyê ê Kuresê, yanî Kurd serê raya xo ramenê, hîn nîyo ke. Nika ez kî von ke, Heq bo ke, pîl bo ke, na sercêrî, na sêcêrî, mecêrî nîya pîyerê ey milet xapnêne hata sa. Yanî çîyo nê seke na var, yanî kotî ra yeno, kam nênusno, o sure kamî zon bîyo, senê zon bîyo, no mormek uza ra darî wa amo mor sano ci. Yanî mor to rê na mor kerda. Yanî belko estik ama jê vatena nîne nîyo. Yanî jû kam wendo, kam waneno nîne. Jû ku ka to ra jû çîyê vajîne, jû mordemê ma kitab veto, kitab de sime kam musno zanena? Yusuf Halaçoğlu. Yanî xora mormek ewke tuyo, nara ke to berdo sime o musno, nara ke îra vana ke îşte qa mi na mordem ra bilgî gureto, na zantene gureta. Yanî o mordem heqa to de xora o aseno samano. Yanî coka ez von, yanî qey towa meyme, xo bîme, yanî qey keş dimayk meşme, ewre, yanî jû qesa bîne peyêne vajî, jû asiq xo înkar keno asiq. Asiq bîle vano ez asiq an, înkar nêkeno, ewke xo înkar nêkeno. Ama yê ma, jû kî nîya benê her çî, jû kî kalekedek nêvindenê, wertedek nêvindenê, naetedek nêvindenê, na kî vanê öz. Yanî jû xuya nîyane, nêweşîya nîyane de perra ci. Ma Kirmanc me, însan me, raya ma esta, îqrarê ma esto, talibê ma esto, ma raya ramîme, raya de talib me, vanê raya jargî ya, ma pêrê talibê raye me. Nika, to jû qese pê, qadê qusur meke, tenê mi kerdî, jêde kerdî. Ya, ne, baş, baş bi. Yanî, tabî, yanî no, ma heme halê kurdan zanê. Yanî yo miletiko ewro erdê xo de hukimdar nêbo, warê dewlet nêbo, milet, yanî mîyanê dinya de sey milet nêro naskerden, helbet nê problemê kamîyê benî, yanî estî. Çunke o dewlet hukimdar vanî, yanî kurd nêbenî, çi benî bibenî. O rid ra, yanî ta, an to keno Tirkmen, an to keno Ereb, an to keno, beno, zeliqneno îşte ca cayana, an jî bi secereyan xo rê yew çî vîneno. Nê, çi heyf ke, yanî normalî ma nê, no rid ra ma nê bernameyan virazenî ku şarî ma zêd kêm, yanî bizanibo, tarîx xo bizanibo, kamîyê xo bizanibo. Û ma tabî no derheq de her ma fanatîk nîyê, yanî ma nivanê îlla no raşt o. O rid ra ma embazanê sey şima yanî dewet kenê. Ma wazenê embazê sey şima yanî fikrê xo vajî. No derheq de şarî ma çi bikî, qe nebe, yanî binê no derheq de vînayê xo biyarî ziwan, çîyê îlmî, yanî biyarî ziwan, tarîx ra qise bikirî ki nê çî bêrî werte. Mesela, mi niwaştenê vacî ama no serranê peyînan, yanî îlla kî Kurêşan benî zeleqnenê Tirkmenan a, ama kek Turabî va, yanî belkî yo qisim yin şû mîyanê Tirkan, uca de bîyî Tirk, ama wina eyseno ke alaqayê Kurêşan û Tirkmenan pîya çin yo. Wina nîyo? Mi nêfama na ra dimê kona zaf çîya esnenî zê hînî aseno, yanî ma ke ju ca de verdêk rind ma, ma qet nêverdanê ke caya xo dek bîne. Her nika ma vera jûyo bîn qesî ke jûyo ke raya zagonê Kirmancî nazaneno, qe zonê Kirmancî nazaneno, qe zonê Dêrsim nazaneno, nika î ma vera qesey kenê. Nika heq bo yanî î bîyê yirmî mordemê Yunanî ma vera qesey kenê. Nika to sata bîne ju çîyê vake, Qizilbel ra Bava Dil, Bava Dil ke Qizilbel ra şûyo hetê Erzanî, hetê Mama Xatune, uza venga Heq do, hîrê zonu de venga Heq do. Verênde Kirmancî sifte kerdo, kerdo Kirdaşkî, en raya peyêne de ke xeleşîyo kî çarno ra Tirkî. Yanî Bava Dil nîya venga Heq do. Hata Daîmî Cengizî kî no barê kerd. Nika îk vake çira nîya kerdo, nika heterek çira hîn vato zanena, yanî giran giran çutir ma vurîme, hata giran giran Tirkî ser sonê ya. Yanî uza de a venga Heq da, perda Heqî de uza de her çî aseno. Kirmanckî de sifte kerdo ardo Kirdaşkî, Kirdaşkî ra dime kî ewkê Tirkû, belko mordemo ke îra dime vato î kerde ser. Yanî î kerdo pêserî de beno, ama zon nîya bî. Ma de mesela kalikê mi hem Kirdaşkî qesey kerdêne, hem Kirmanckî qesey kerdêne. Belê. Belê, zaf zaf spas kena kek Turabî, ma amê peynî, yanî bernameyê xo, wazenê qala xo ya peyîn ti zî vajî girê de ma bername bixednê. Yanî ka ma de, ma Kureso asna, ma wast ke tenê Kureso ser zof qesey bikîme. Kureso cem girêdêne, Kureso kutina adir, Kureso wertê Dêrsim de vatêne, jûyo ke xeta kerde, jûyo ke çîyo xiravin kerd, vatêne na nolotma Kureşa verdine, kemer nêne ro. Kureso, îso ser Kureso de zof qesey estê, ama ez, na, o waxta ma zof çin o. Kureso tu va ke ça hete ra şîyê, bîyê axme, kam ke bîyo axme, nika ma jê sakîlê dare bîme axme, vay ma guretme berdme, ma ke dara ma, koka ma xo, ma ke koka xo ser o nêrewayme, ma her waxt milet ma birneno, sera birneno. Ma îso gerek wayîrê zonê xo vejîyo, wayîrê îtîqatê xo vejîyo, wayîrê dar berê xo vejîyo. Nika ma ke xo rê wayîrê nêkerde, milet ma rê beno wayîr. Nika ma coka, yanî beme Tirkî, beme Arabkî, beme zewnaykî. Ama ju xo nêbeme yanî. Gerek ma. Belê, tabî. Spas. Mi yew çî gereka cuwa ver pers bikerdayne. Yanî mend, ez wazena no pers şima her duyan ra zî pers bikerî û ma biqedinê. Yanî 37, 38 de rewşê Kurêşan çi bi? Yanî çi eme Kurêşan sare, yanî dewê înan amey veng kerden, amey qetil kerden, amey surgin kerden, an na û cuwa pê çi wext tena agêre amey welat eger şî surgin? Nika Kurêşonê ma 37, 38 de zof zulum dî. Kurêşonê ma pêrune, pêro qir kerd, ard, Yeres de qir kerd, hetê Dêrsim de berd îdam kerd, Wisî Seydî pêro berd, eşt dare. Nîyê ke mend kî pêro berd hetê sukonê Tirko, 1947 de pêser amey, pêser ef vejîya, pêser amey. Ama amey ke ne darê ma mendo, ne birrê ma mendo, ne toyê ma mendo. Hukmat ma qir kerdîme, nîyê ke vera mend kî ma guretîme berdîme sukonê Tirko de, ma kerdîme Tirk, ma berdîme, zonê Tirko misna ma, îtîqatê dîno misna ma, ma pêro ci ameyme, ma bîme, yanî ma ke cerdîme ra ameyme, ma welatê xo de jê virên to nîdî hurênd de. Yanî 38 de zof ma zulum dî yanî. Zof, zof ma zulum dî. Kek Elî, tu wazenî no derheq de tu vajî? Nika vatena bira Turabî, vatena min a kî, yê ma kî hetê ma, sürekli 37, 38 ra dime, dewa ma ver nêkuta, yanî milet şîyo reme xo dewe komo ra, ora dime ke xeleşîyo, Yanî yê hetê ma ra tawa kes nêberdo, kes ver nêkuto. Jü aşîra Çareku ra çê Mîrey, axa çê dewa ma bî, îne ra taya berdbî, berdbî hetê, surgun kerdbî, berdbî kerdbî mefî. Ama yê ma, yanî kut bi ra vay ver ama xo xelesnê ro. Yanî ora dime vinetbî. Jü qesê xo yê peyên vono, jü mordemê verê kemerê Duzgîn de bi, hetê Qisle ra mi ra va ke jü qese va ke, qe mi vîra nêsono, va ke cigera mi, ti zanena mordem îsu çik o? Mi va ke çik o, va ke jü mordem ke asmeno kewe ra heqê teyr û tûrî, hardê dewrêsî rê heqa mor milawu nêzana, o îsu nîyo. Kirmancîye nîya ra. Heqa teyr û tûr ke to zanê, heqa mor milawun ke zanê, o zaman raya Heq de Kirmancîye na wa. Belê, zaf zaf spas kena şima wirdîn rizê. Yo çî wazena îta de vaj, nê rojanê peyînan yo yaverî Abdullah Alpdoğan name, yanî nuşte, o nameyê ey nê rojan, yanî sosyal medya de vila beno. Esas Taner Akçam rojnameyê Agos de nuşto no name. Namê yo çawîş o, yaverî îşte Abdullah Alpdoğan o. 37 de, 38 de sinî qatlîyam kerdo Dêrsim de. No ey bi xo nuşto. Yanî embazanê ke wendo, mi zî wendo, yanî merdim nişkeno biwano. Yanî wina yo vahşet yanî esto. No vesîle ra ez wazena ney zî biyarî ziwan, embazî temaşekerdoxî ma ke yanî xeberê înan çin a, eşkenê no name ca bikerî, biwanî, yanî înternet de esto. Belê, ez, ya heta, yanî no derheq de yo parlamenter vato ke, yanî baş o ke Dêrsimij amê surgin kerden, medenîyet musayê. Nika Dêrsim de, şarê Dêrsim nika îşte medenî yo, wendo yo, ridê nê surginan ra Tirkîye de, bajaranê metropol de medenîyet musayê. Yanî çi heyf ke wina, yanî wina ewnîyenî şarê ma ra, yanî wina ewnîyenî ma ra. Ez şima her din rê zaf zaf spas kena. Yanî şima ma nişkitî amê îta wext da ma û ma şima ma no sarê ma akerd, yanî zaf çîyo ke mi bi xwu jî nizanayne şima îta de ard ziwan. O kerem ken qalê xo ya peyîn vacen, ma bername qedinenî. Kek Turabî, pîlî ma to yê, kerem ke. Ya nika vera ma na asma çor gulane de ma her ca de 37, 38 yad keme. Vatena mi uwa ke uyê ke pîl qizê ma kîstê, miletê ma qir kerdo, berdo kertê Mazgêrd de, Dere Laş de, Dero Derxuro de miletê ma qir kerdo, pêro bê verê tîj de verdo, pêro meyîtê dîno estê daro ver, ma o esker mehesno diye, berdê domonê xo xeneqitê, berdê fek paç kerdo ci. Nika ez wazen ke van nîyê ke na çor gulane de şîyê Haq dîna, Xizir cayê dîno ortê gulê nûr de kero. Ma sarê Dêrsim van ke qesê min o peyên o, ma textê xo rizneme, bextê xo rizneme. Ma îno ame caya keme qelva xo ser, bêke cayê dîno çinê, mezelê dîno çinê, î pêro vesnay, î pêro bê kes şî, vengê vezê ma de kes avar nîyame, Dero Derxuro de vengê ma de, avarê ma de kes nîyame. Ez wazen ke îta ra vajîme ke cayê dîno wertê gul û nûr de bone. Îno, î pêro qelva ma der ê, cayê dîno wertê lê jar û dîyarono ma der o. Î şîyê Haq dîna, ma neq dîna der îme. Ma îno qe xo vîra nikame, ma ke xo îno xo vîra bikime, qelvê ma ja bone. Zewna savaj nîyê ke ma rê na ajîye arda, nîyê ke ma rê dismenên kerda, nîyê ke miletê ma qir kerdo, Xizir van, Xizir, Duzgin, cayê dîno cehneme kero. Axir rozê yena, ma zumîna pers keme, hatano ke na î miletê ma ra niva ke raştîya dinu nîarde ra zon, zerrê ma de na kergena, na kergena qe ber nîbena. Hatano ke ame verê mezelonê ma de çoku ser o vineyt va ke ma ef kerê, belka kerganê zerrê ma de ber bena. Bimanê weştîye de, sewa Haq sima ser seniko bonî. Spas kena. Kek Elî? Ez zî von xo vîra mekerê. Spas. Spas temaşekerdoxê erjayî, ma reyna amey peynî yew bernameyê Vîr û Vate. Ez yanî heme embazanê teknîk rê, taybetî kek Ozan rê zaf zaf spas kena. Heme embazanê ke bi komenteranê xo paşt da ma, înan rê û şima heme temaşekerdoxan rê spas kena. Şandî şima bimano weş, bimanîne weşîye de. Şandî şima weş bo, bimanîne weşîye de, xatir bo şima, heta reha bîn.